Ткъа цу АллахӀа хьуна и рицкъа хьуна яздинарг бен дац схьакхачош. ВогӀу воьдучуьнга ахь мохь беттара аьлла, хьан рицкъ совдоккхуш дац. Я ахь мохь ца биттинера аьлла, хьуна яздина долчу рицкъан тӀера хӀума эшош а дац. И хьуна яздина долу рицкъа, и хьайниг дӀакхочур ду хьуна. Коьрта дерг ахь бахьана дина. Бахьана ца деш, хьо чохь вижина Ӏарра а, и рицкъ хьуна тӀаккха иштта ца кхочу дӀа. Амма хьайн дан деза бахьана динчул тӀаьхьа кхидӀа сов сагатдар, и хьан болх бац. Нагахь хьо тавхьид евзаш валахь. Иштта болх бу цу тавхьидан болх. Иштта паргӀато ю и тавхьид цу даган. Иштта до цу тавхьидо адам ирсе, синтеме а. ПаргӀат ког хецна шен садаӀа аьтто болуш а, иштта до цу тавхьидо. ХӀара тавхьид йолуш долу адам, йоцуш долу адам ахь тӀаккха улле хӀоттийча, ма йоккха башхалла ю цу шинна кийранашкахь. ТӀехула цхьатерга а тарло, и цхьатера яцахь, ю моттийта гӀерташ къахьоьгур ду вукхо а. Амма цу шинна чугӀаленехь дерг, иза АллахӀана а, цу шинне шена а бен дика девзар доцург ду. И чугӀаленехь дерг а, цуьнца дуьстича, цу чугӀаленехь долчуьнга вай хьаьвсича, ма йоккха башхалла ю-кх и тавхьид евзачунний, и ца евзаш волчунний юкъахь ерг. ЧӀогӀа йоккха башхалла. Синтеме хилар, паргӀат хилар, сагаттар, гӀайгӀа, бала, хорам, хьагӀнаш, цабезамаш, мостагӀаллаш. Иштта кхидӀа. Аса дерриге белхашкахьа йоккха башхалла карор ю хьуна. И дерриге доцуш карор ду хьуна тавхьид йолчуьнгахь. И дерриге долуш карор ду хьуна и тавхьид йоцчуьнгахь. Вуьшта шен адамалле дилча а, хӀокху вай хьехийначу юкъара цхьадерг девзаш, я шен адамаллица дуьстина кхеташ, цу хӀуманна тӀехь генара са ца гатдеш хила а тарло, и тавхьид ца йоьзург а цхьа наггахь. Амма цу тайпа дерг наггахь бен хуьлуш дац. Цундела хилча а я цу хӀуманна шан оццул сингаттаме ца хилахь а, и тавхьид йовзачуьнгахь цу хӀуманаш тӀехь йолуш йолу синпаргӀато юй, иза хир яц цу наггахь волчуьнгахь а. Масална аьлча, аса вай дийцинчу масалшца вай дуьстича, и тавхьид ца йовзуш верг вала там бу, ша лелош долу хӀума, масала, кхечунна довзуьйтуш, и къайла ца кхоьхьуш, цу тӀехула цхьа ша кӀезиг ца гойтуш, нисвала там бу иштта верг. Шен адамаллица дуьстича кхеттана. Шегахь адамалла хиларна цу хӀумано кхачо йина хила тарло. Делахь а хир вац иза, и вай хӀинца дийцина хьолашкахь санна, и тавхьид йовзуш волчуьнгахь болуш болу синтем болуш-м. Иштта хир вац. ХӀокху цхьадолу хӀуманехь деш дерг цу шинна цхьатера нислахь а, кийрахь йолуш йолу паргӀато юй, иза цхьатера хир яц. Хила йиш а яц. Цундела иштта Ӏилма ду и тавхьид Ӏилма. Хьан син кхача бу иза. Хьан син кхача. Хьан гайн кхача юург ма-хиллара. Хьан сина беза кхача. Цуьнан кхача бу хӀара тавхьид. Хьан син паргӀато луш болу болх бу иза. Хьан дегӀан паргӀато цхьана кхечу хӀуманехь ма-хиллара, хьан син паргӀато луш ерг тавхьид ю. Цундела и тавхьид йовзург, иза ирсе хуьлу дуьненахь а, эхартахь а цхьаьна. Дуьненахь а син паргӀат хуьлу иза, ирсе а хуьлу иза, мел чӀогӀачу гаттонехь, халонехь и хиларх а. Мел чӀогӀа дукха халонаш, баланаш цуьнгахь хиларх а, дог и синтеме хуьлу цуьнан. Дог и паргӀат хуьлу цуьнан. Ибну Таймият ма-аллара: шен мостагӀаш, шен дӀакхоьхьуш болу некъах ша вохо я юхатоха, шен мостагӀаш ша набахти нагахь воллахь, вай цхьалха висар паргӀато ю-кх шена иза, жимма садоӀур ду-кх ша. Хулва олу-кх цунах цхьалха висар. И муьлххачу адаман цхьана ханнан эшна оьшуш долу хӀума а ду иза. Дийнан-буьйсанна юкъахь цхьа сахьт даьккхина а шена Делаца цхьаьна вуьйш, шена билгалъяккха езаш йолу хан а ю иза. Иштта и хало хир ю-кх шена. ПаргӀат шен АллахӀаца цхьаьна вуьсур ву-кх ша, набахти валлахь. Нагахь ша махках ваккхахь, тӀаккха цхьа жимма махкашка бӀаьрг тухуш воллур ву-кх ша. ХӀун ду галдаьлла? Цхьа жимма турист ваьлла лелар ву-кх ша. Нагахь ша цара вехь, шахӀид ву-кх ша. Цхьанне агӀора сагатто хӀума дац-кх. И ю тавхьид. И дешнаш, цу Ибн Таймията и дешнаш дӀадоьшучу хенахь хуьлу хьан даган паргӀато. Цуьнгахь йолуш йолу паргӀатонна хьожа яц и схьаетталуш, тахана а цхьаьна. Масийтта бӀе шо хьалха кхелхина волчу стага дина и къамел доллушехь, цуьнгахь хила йолчу паргӀатонна хьожа еттало хьуна и къамел дӀадоьшучу хенахь. Хаало хьуна, чам кхета хьуна цуьнгахь хила йолчу паргӀатонна, цуьнан и къамел дӀадоьшучу хенахь. Вай лехьа, гӀайгӀанца деш, сингаттамца деш къамел дац иза. Муьлххачу агӀо дуьстича, шен эшна цхьаьллиг цхьа хӀума дац аьлла, дукха чӀогӀа дог дуьзина деш долу къамел ду иза. Вей ша, шахӀид ву-кх, цул деза хӀун хир ду? Набахти вуьллий ша, шен вуьшта аьтто ца болуш долу, шен жайнаш, нахаца, бес-бесара Ӏакъидаташца вовшах бетталуш, цаьрца къийсамаш, тӀаккха Ӏилма Ӏамадарца, дӀахьехарца, ша хан тоьаш яц шена. Набахти вуьллий, ва садоӀур ду-кх ша, шен Делаца цхьаьна вуьсур ву-кх ша. Уггар даган мерза долу хӀума ду-кх иза. Ткъа махках ваккхий ша, цхьа жимма махкаш бӀаьрг тухуш воллур ву-кх. Муьлхачу агӀор, хӀун ду шена зе хуьлуш дерг? Муьлхачу агӀор ду шена эшам? Цхьанне агӀо а бац-кх. Ерриге агӀо, церах муьлхха хан йолу агӀо лелахь, шен аьтто бу-кх шен. Иштта шайх Хьувайнис шен даӀват маьждиг чохь нахаца болх бан шен йиш йолчу хенахь, я иштта болх ша дӀахьучуьра сацийча, стенах сацийна ша? Цхьанне хӀуманах ца сацийна ша. Шен доьзал тӀехь аццул къахьега аьтто ца болуш, хан ца нислуш, шен дӀайоьдучул ханна, хӀинца шен доьзална йисина-кх шена и хан. Шен къоламана йисина-кх шена и хан. ХӀинца вай къоламаца бийр бу и болх. Чохь ша яздеш долу жайна сацалур ма дац и шуьга. Маьждиге шен неӀ дӀакъевлинехь а, шен карара къолам дӀабаккхалур бац и шуьга, я шена хьалхара доьзал дӀаваккхалур вац. ХӀинца ша шиъ дийр ду. Аша цхьа неӀ къевлина, шена ши неӀ дӀаястелла. Шен доьзал кхиор бу ша, дика царна тӀе тидо йогӀуьйтур ю ша. И жайнаш царна цу тӀехь шен болх алсам боккхур бу ша. Вахар-вараш, телевидени, маьждиг дарш дукха ма ду. Хан ца тоьаш, лаьтташ ма ду, яздо долийна чохь жайнаш, кхидерг дукха белхаш. ХӀинца шена паргӀат. Дика аьтто схьабилли-кх аш шена. Иштта, муьлххачу хьолехь а синпаргӀато карайо хьуна. Муьлхха хьал муха нисделча а, даган синтем карабо хьуна. Маца? И тавхьид йовзуш хилча. Тавхьид ца йовзахь, тӀаккха ма ца хуьлу иза иштта. Тавхьид ца йовзахь, тӀаккха боданехь ду и дог. Тавхьид ца йовзахь, тӀаккха баланехь ду и даиманна. Сингаттамаш, гӀайгӀанаш, кхорамаш дууш ду и дог. Аскийрара ара иккхина цхьанаш дӀадаггӀал хьол тӀехь ду иза. Амма и дан а ца кхочу цуьнан ницкъ. Цу хорамашкара, цу баланашкара и дог хьалха дуьтуш дерг дац нисса цхьа тавхьид бен, кхин цхьа а хӀума. Нисса цхьа тавхьид, кхин цхьа а некъ бац цуьнан. Но успокаивающий, ва наб кхоьтуьйтуш долу, ва кхидерг деш долу масане. Церан цӀераш ца хаьа. Уьш ша декъа цхьа хенан хӀуманаш бен дац. Ма-дарра аьлча, И вай юьйцуш йолу синпаргӀато я синтем, даган ирс, уьш-м улле ма дац тӀаккха а. Деккъа хьо аса дерриге хӀуманах дӀахадавой. ДӀакъовла-кх хьо. Наб кхетийта молла молий, я цхьа кхечу агӀор цу хӀумаш. Хьо дерриге хьол юкъара дӀа аравоккху-кх хьо цхьана ханнан. ТӀаккха и буй синтем? Бац дера, кхин цу хьан тӀе богӀуш хилча. ХӀара тавхьид йовзуш верг, иза цуьнан муьлхха а хьал тӀедарах, иза паргӀатонехь ву, синтемехь ву. Мел чӀогӀа хало, боккха бала цунна тӀе барах, иза воьхна хьевзаш вац. Цуьнан хала хетар ду, бӀаьрг, дог доьлхуш нислур ду, амма нислур дац. ГӀайгӀано, балано дог къевлина-м нислур дац цуьнан. Иштта дерг хир дац цуьнан. Ирс даг чуьра дайна, и лоьхуш, хьаьдди-ведди лела дезар дац цуьнан. Вуьшта-м йогӀур ю сагатлуш хан, сингаттаме миноташ, иза элчанна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисделларг ду. Делахь а, башхалла вай дуьйцучунний, хӀокхунний юкъахь дукха йоккха ю. И беана болу, иштта хьолехь волчун беана болу и сингаттам буй, и сингаттам а волехь хуьлу и тавхьид ца евзаш волчуьнгахь, уггаре паргӀат деана долчу дийналла а воле хуьлу. ХӀокхунна, и тавхьид евзаш волчун сингаттамца деана долу де. Иза воле хуьлу и тавхьид ца евзаш волчун уггар а самукъане деана долчу дийналла а. Иштта башхалла ю цу юкъахь. Цундела ирсе дахар эхартал хьалха кху дуьненахь цхьаьна дац хьуна. И Далла тӀе воьду некъ хьуна бовзарца бен, и некъ ахь лацарца бен, цу новкъа тӀехь хьо нисвелла, чӀагӀвелла дӀахӀоттарца бен. Ӏасаллиций Дела вевзаш воцуш, Ӏаьржачу буьйсанна хьун чохь тилавелла, шен чаккхе йоцуш, йоккхачу хьун чохь тилавелла лелаш волчу стагах терра ду хьал. И тавхьид ца евзаш волчун. Цундела и хьан ирсе дахар эхартахь чул кху дуьнен чохь цхьаьна, эхартахь чул хьалха кху дуьнен чохь цхьаьна, и ирсе дахар хьуна луш дерг, и хьан дог синтеме, ирсе деш дерг, иза тавхьид Ӏилма ду-кх. Далла тӀе воьду некъ хьуна бовзар, цу тӀехь хьо нисвалар, чӀагӀ а валар. Цу хӀора хӀумано шен-шен меттехь цхьацца сингаттам, цхьацца бала, цхьацца къовлийла йолу неӀ йостуш шен болх бо цо, жим-жима ахь Ӏамош дӀахьуш йолчу цу тавхьидо. Хьуна иза кхин дӀогара хаалуш ца хуьлу, цо хьайна тӀехь беш болу хийцамаш. Амма хьуна и хийцамаш го цхьа хан дӀа ма яххана. Цхьа хан дӀаяхча го хьуна, вонах доху хенахь со муха вара, хӀинца со муха ву аьлла. Делахь тахана кхана хьайна тӀехь и дӀабоьлхуш болу хийцамаш буй ахь Ӏамочу тавхьидаца, уьш схьагуш ца хуьлу, цхьа хан дӀа ма иккхинехь, тӀаккха дукха дика къаьсташ хуьлу хьуна хьайна а цхьаьна. Хьуна хьайна а цхьаьна къаьсташ хуьлу хьайна тӀехь цо бина болу хийцам. И хийцам цо хьуна тӀехь бан хьуна оьшуш дерг хӀун ду? Уггар хьалха и тавхьид йовза цкъа къахьега деза ахь, цхьанхьа Ӏама еза хьуна, цхьанхьа деша деза ахь, цхьанхьа ладогӀа деза ахь. ХӀинца и дӀахьуш хьо валахь, цу юкъахь хьан хила дезарг, и цу тавхьидо бохуш долчун, цо дуьйцуш долчун, цо хьайна Ӏамош долчун дог диллина хила деза хьан къобалдарца. И цо дуьйцург къобалдарца. ХӀан, иштта ду иза аьлла. И тӀеэцарца дог диллина долуш, хьо цу новкъа дӀавоьдий хьо? ДӀавоьдуш новкъахь, айхьа гулдеш долу и очкош оларий цунах? Уьш хьуна кхин мел хьайн гулделла аьлла, дагардеш воцуш, хьан гулдеш дӀавоьдуш ву хьо, юха генна дӀавахханчу хенахь, гира тӀоьрмиг охьа а баьккхина, мел гулдина хьажа, тӀоьрмиг схьабаьстича, буьззина тӀоьрмиг карабича гӀадвоьду хьо. Башхалла хаало хьуна догахь хьо дӀаволлучу хенахь, тӀоьрмиг беса барий, хӀинца хьайн и буьзина буй гуш ду хьуна. Иштта хийцамаш бо цу тавхьидо адамийн дахарехь. Шен дӀаоьху деношца цунна хаа ца луш, амма цхьа беттанаш цхьаьна дӀа ма девллехь, цунна шена тӀехь хийцамаш, баккхий хийцамаш, шена а цхьаьна къаста а къаьсташ. Иштта Ӏилма ду и тавхьид Ӏилма. И Ӏилма ду тахана адаманна уггар хьалхара оьшуш дерг, уггар адам генахь лаьтташ дерг, уггар адаманна ца девзаш дерг. И тавхьид Ӏилма ду шен массо а агӀонашца вайна дика довза дезаш дерг. И Дела цхьаъ варца, болх Цунна тӀе билларца, цу массо а агӀонашца Цунах дерг вайна нийса кхетарца. Цул тӀаьхьа вешкара вай дӀадаккхар ширкан ерриге агӀонаш, хуьлийла уьш ойланашца дерг, меженашца дерг, маттаца дерг, дагаца дерг. И ерриге агӀонаш вай дӀацӀанъяр цу ширках вай дӀахердовлар. И дерриге ца хуьлу юха тӀаккха тавхьид йовзарца а бен, и Ӏаморца а бен. Цундела и ду уггар чӀогӀа вай шена хан яла хьакъ долуш долу Ӏилма. Вай къахьега уггар коьрта долуш долу Ӏилма. Уггар вай само ян дезаш долу къаьсттина кху питанийн замангахь вай леррина само ян дезаш долу Ӏилма. Уггар кху бес-бесара Ӏакъидаташца кегаделла долчу хьолан юкъахь вай уггаре довза тӀекхиа когаш бетта дезаш долу Ӏилма и тавхьид Ӏилма ду. АллахӀа цу Ӏилманах кхетар, и довзар лойла вайна.